Bru News YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto no skang the wo khaphang khakchangmo yaphaih ou. Khe taoh wo le khakchangmo kautma salai tongnaima pho nung ya, betha dukho khe uanalai ye tongnaima somoi sei. Khe taoh wo bo aini samo tongnai bung khe joto suh ha bo búthaihlaimo ni kautma wo bung khe clear khe le bung sisouh ya na bung pho, are pho je bung simo jora wo, je bung nuhjamo jora wo, dormo sakhi no tui ye bung khe sajanai, are ba panda wo, nrao joto no siri ou, nrao joto nai ye tongnai rao yaphang ching yo mchu dohsouh ya ha ni nai ye tongma ba panda wo kaba ou. Tini yo ang kautma sung nai khe bo se, Taubai hathái yo, broi houhnang no búthaih yag mi bsai bai, bo ni kautma no se ang salai nai bung bai. Bsa jora wo kaugboing, bsa jora wo kauphi, sbo le chaphi, sbo le chaphi ya. Khe, bo phai yo samo juda, bo phai yo samo juda, abo ni chingnamo juda ongphi ba ye. Bo khe para khongha ni brouh, aboro wo nouhkchu nouh skang samrem khe tongsalai phaimo. Ongba ye bung simo jora wo, bsa han jora wo bung le siphi. Abo no salai ye khnalai naima ba panda wo nrao joto no pho taoh wo ang khruh chom sei. Khe mama ata skang ther wo, nini mung sa ye khnalai nai si khe. Dohoram Reang. Dohoram Reang ne, akhe nini tongmo para khe? Taubai hathái. Taubai hathái yo. Khe brao bo gonthona ongmo ba brekhe raisa thanng mi, brekhe ong mi, brekhe souh mi, sbo le chaya ongphi, sbo le chaphi, abo je nung nuhmo jora wo, je nung simo jora wo, jang pho no khanang ta khanang di, jang pho no ta khanang di, je dormo sakhi, je nini mkoih bai thanng bai nuhmo jora wo, jora clear khe sa sa nang mai sing khe. Abo prothom ni khe ya. Mma khe aichu bahcha ha. Mma aichu bahcha pai khe, thakho hor khe ha, hor khe pai khe maitu. Bau sa ha, kitung bau sa ye, ong khe kaphi si khe. Abo bsa, abo ni phone mma bikcha. Abo no khe thani thakha hor khnang ya, nougkha tong le. Thakha chok ya ha. Are hing khe, abo bsa khe, hor khnang no. Khe ha, nougkha wo. Ongkha ba khe steh khe nai. Bung khe kaphi jani. Aidroih ba khe chang ba. Ong khe, abo ma hing khe ha. Bsai no. Ba khe ong khe la khe ra di. Ka, ong khe ong di phai la khe ha. La khe khe aro ong di song song khe. Aro pho kapma thoh yang tong. Ong khe mpha phut de khe no. Tetem, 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 tetem bui ha. Abo kanai ha phit no. Ong khe, jang ma khe hing ha. Tabuste, tabuste hing ya. Ong khe, abo phit no bui ya man no kasa phai ha. Abo ong khe, man no bu ha na ko. Phone phone thang bu ha. Ong khe te, asuh khe. Ma le houhnang ne? Houhnang. Nokha tamsu so chalang no. Asto mas ro kani ha. Tal souh mi souh mi souh ha khe khe. Khe ma no pho no bu ha. Bu ha. Ong khe, ma khe khe, bai khe, asuh ba. Thanng ha, thanng khe chi, no, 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 khe ma pho. Ong khe, abo tele nuh ya thanng ha. Abo aisa ha ba kan hing ya. Dua ni ham. Je nung nuhmo jora khe bung han na na. Khe brao la phi le khruh su soka. Brao ni, ang nuhmo jora le mkhu tham kau. Mkhu tham kau na. Khe abo chánai pho tong mi hna ou. Abo chánai le kabo no ta samo. Steh tha na, ta kau. Khe abo houhsing bai khe khruh broi, khruh broi na. Khe abo bua tong phuh ni somoi yo le, brao bulai tong phuh ni somoi yo le, abo loge loge le maha pho ong ya de klái. Bua ni ma le. Ong ya. Bono ka ba, ba no. Rephai phara ha jang para to to se na ko. Para to se ko ti. Kera no thang khe bu pho. Kera thang khe. Ri tui sa hing ya ko tui sa ni ri na. Abo no khe sa. Hing khe hok khe chani hing ko tui si tong ha. Bo bai khe khe kau bang nai bang si ou. Hing khe tong ja ha. Kau bai se. Hing khe ang pho tele kong nang ya ha. Asuh jora khe nung simo. Bodei khe, taoh wo chung jang atanchi yo statement le khna ha. Khe abo dei yo no taoh wo chung ro Kanchanpur hospital nouhkhla wo chung brouh bangma se tonglaipai ou. Jang rao bo brouh bangma postmortem pho no khe pai ha, taoh wo bung no khe nouhkhla wo tui yag ou bini dead body khe. Khe taoh wo Khasnampara Bru resettlement location wo nching yo gari phaikhlai ye tong ou. Dead body tuisa nai man ba panda wo. Khe ro hospital wo nching yo ambulance rao maha gari gura pho no ri ya kroi. Omo ni karon wo taoh wo gari naisaolai ye taoh wo chung, boro tongsa ou gari souhphai khe dead body pho no tuisa nang ye chung thannglai nai. Are ong mi taoh wo khe taoh wo le chung ro hospital nouhkhla wo se brouh pho no gbangma taoh wo gari naisao ye bodei khe chung tonglaipai ou.